In hoc, quid natura efficere possit, videtur experta. Constat animenter omnes, qui de eo memoriae prodederunt. Nihil illo fuisse excellentius, vel in vitis, vel in virtutibus. Natus in amplissima civitate summo genere, omnium aetatis suae multo formosissimus, dives, ad omnes res aptus concedique plenus, namque imperator fuit summus et mariet terra, desertus, ut in primis dicendo veleret, quod tanta erat commendatio oris atque orationes, ut nemo ei posset resistere. Cum tempus posceret, laboriosus, patiens, liberales, splendidus non minus inuita cum victu, affabilis blandus, temporibus calidissime serviens. Idem simulac se remiserat, neque causa suberat, quare animi laborem perferret, luxuriosus, dissolutus, libidinosus, intemperans reperievatur, ut omnes admirarentur in uno homine tantam esse dissimilitudinem tamque diversam naturam. Educatus est in domo Pericli, privignus enim eos fuisse dicatur, eruditus a Socrate. Socrum habuit Hipponicum, omnium Graeca lingua loquentium ditissimum. Ut si ipse fingere velet, neque plura bona communisci, neque maiora posset consequi, cum vel natura, vel fortuna tribuerit. In eunte adolescentia amatus est a multis amore Graecorum, in eis Socrate, de quo mentionem facet Plato in Symposio. Namque eum induxit commemораntem se pernoctasse cum Socrate, neque aliterabeo surrexisse, ac filius apparente debuerit. Postiaquam robustior est factus, non minus multos amavit. In quorum amore, quod licetum est oriosa, multa delicate oco seque fecit, quae referremus nisi maiora potiora haberemus. Bello Peloponnesio, ius concilio atque auctoritate, Athenienses bellum Syracusanis indixerunt, ad quod gerendum ipse dux delectus est, duo praeterea collegae dati, Nicias et Lamachus, id cum appareretur, priusquam classis exiret, accidit, ut una nocte omnes hermae, qui in opero erant Athenis, deicerentur praeterunum, qui ante Ianum erat Endocidi, itaque ille postea Mercurius Endocidi vocatatus est. Hoc cum apparerit, un sine magnam multorum consentione esse factum, quae non ad privatam, sed publicam rem pertineret, magnus multiturni timor est injectus, ne qua repentina vis in civitate existeret, quae libertatem opprimeret populi. Hoc maxime convenire in archibiedem videbatur, quod et potentior et maior cum privatus existum abatur. Multos enim liberalitate deinxerat, plures etiam opera forensis suos rediderat. Quare fiebat, ut omnium oculos, quod inscumque in publicum prodicet, ad se converteret, neque ei par quisquam in civitate poneretur. Itaque non solum spemineo habebant maximum, sed etiam timorem, quod et obesse plurimum et prodesse potulat. Aspergebatur etiam infamia, quod in domus sua facere mysteria dicebatur, quod ne facert more Atheniensium, idque non ad religionem, sed ad coniurationem pertinere existam abatur. Hoc crimine in contione ab inimicis compellabatur, sed instabat tempus ad bellum proficiscendi, id ille intuens, neque ignorans civium suorum consuetudinem postulabat, si quid de se agi velent, potius de praesente quaestio haberetur, cum absens invidiae crimine accusaretur. Inimici vero eos qui escendum in praesenti, qui noceri non posse intellegebunt, et illud tempus expectandum decreverunt, quo exiset, ut absentem aggrederentur, itaque fecerunt,
Postquam in Siciliam eum peruenisse credererunt, absentem quod sacra violasset reum fecerunt. Quod ere, cum ei nuntius ab magistratu in Siciliam missus esset, ut domum ad causam dicendum rederet, esset qui in magna spe provinciae bene administrandi, non parere nolevit et intererem, quae ad eum erat deportandum missa, escendit. Hac turios in Italiam prevectus, multa secum reputans de immoderata civium suorum licentia crudelitataque erga nobiles, utilissimum ratus impendentem evitare tempestatem, clam se ab custodibus subduxit et inde primum elidem, dein tebas venit. Postquam autem se capitis damnatum bonis publicati saudiuit, et id quod usu venerat, mulpedas sacerdotes a populo coactus, ut se devoverent, eiusque devotionis, quod testatio resit memoria, exemplum in pila lapidia incisum esse positum in publico, lacedaemonem demigravit. Ibi, ut ipse praedicare consuerat, non adversus patriam, sed inimicos suos bellum gessit, quidem hostes essent civitati, nam cum intellegerent se plurimum prodesse posse rei publicae, ex ea eiecisse plusque irae sua, quam utilitati communi paruisse. Itaque huius concilio Lacedaemonii cum per se rege amicitiam fecerunt, dein deceleam in Attica munierunt, praesidioque ibi perpetuo posito in obsidione Athenas tenuerunt. Eiustem opera, Ioniam a societate averterunt Atheniensium, quo facto multo superiores bello esse coeperunt. Neque vero his rebus tam amici Alcibiades sunt facti, quam timore habeo alienati. Nam cum acerrimi viri praestantem prudentiam in omnibus rebus cognoscerent, per timuerunt, ne calitate patriae ductus aliquando ab ipsis descisceret, et cum suis in gratiam rederet. Itaque tempus eius interficiendi quaerere instituerunt. Id Alcibiades diutius celari non potuit. Erat enim ea sagacitate, ut decepi non posit. Praesertim cum animum attendisset ad coendum. Itaque ad Tessapernem, praefectum regis Darii, se condulit, cuius cum in intimam amicitiam peruenisset, et Atheniensium male gestis in Sicilia rebus opes senescere, contra Lacedaemoniorum crescere videret, initio cum Pisandro praetore, qui apud summum exercitum habebat, per inter nuntios colloquitur, et de reditus suo facet mentionem. Erat enim eodem, quo Alcibiades sensu populi potentiae non amicus et optimatium fautor. Ab hoc destitutus primum per Thrasybulum, Luci filium, ab exercitur recipitur, praetorque fit apud summum. Post suffragante terramine, populi scito restituitur, parique ab sens imperio praeficitur simul cum Thrasybulo et terramine. Horum in imperio tanta commutatio rerum facta est, ut Lacedaemonii, qui paluant victores figurant, per terti pacem peterent. Victi enim erant quinque proelis terrestribus, tribus navalibus, in cubus ducentas naves triremes amiserant, quae captae in hostium venerant potestatem. Alcibiades simul cum collegis receperat Ioniam, Hellespontum, multaes praeterea urbes Graecas, quae in ora sitais sunt Asiae, quorum expugnarent cum plures, in his Byzantium, neque minus multas concilio ad amicitiam adjunxerant, quod in captos Clementia fuerant usi. Ida praeda onusti, locupletato exercitum, maximis rebus gestis Athenas venerunt. His cum obviam universa civitas in Piraeum descendisset, tanta fuit omnium expectatio vicendi Alcibiades, ut ad eius trirerem ulgus confluerit, proinde axis solus advenisset, sic enim populo erat persuasum,
et adversas superiores, et praesentes secundas res acedisse eius opera, itaque et seciliae ammissum et Lacedaemoniorum victorias culpae suae tribuebunt, quod talem virum equitate expulsent, neque id sine causa arbitrari vidabantur, nam postquam exercitui praeesse coeperat, neque terra, neque mari hostes pares esse poturant. Hic ut navi egressus est, quamquam teramenes et trasibulus eistem rebus praefurant simulque venerant in Piraeum, tamen unum omnes illum prosequebantur. Et id quodnum quam antea usu venerat nisi Olympiae victoribus, coronis laureis taniisque vulgo donabatur. Ille lacrimans talem benevolentiam civium suorum accipiebat, reminiscens pristini temporis acerbitatem. Postquam astu venet, contione advocatas sic verba fecit, et nemo tam ferus fuerit, quin eius casui lacrimarit, inimicum quae is se ostenderit, quorum opera patria pulsus fuerat, proende ac si alius populus, non ille ipse, qui tum flebat, eum sacrilegi damnasset. Restituta ergo huic sunt publicae bona, eidem quae illi homolpidae sacerdotes rursus resacrare sunt coacti, qui eum devoverant, pilaeque illae, in quibus devotio fuerat scripto, in mare praecipitatae. Haec ilcabiri laetitia non nimis fuit diuturna, namcum ei omnes essent honores decreti, totaque res publica domi bellique tradita, ut unius arbitrio gereretur, et ipse postulasset, ut duos sibi collegae derentur, Trasibulus et Erymantus, neque id negatum est, classe in Asiam profectus, quod apud cumen minus ex intentia rem gesserat, et invidiam recidit. Nihil enim eum non efficere posse ducebant, ex quo fiebat, ut omniam minus prospere gesta culpae tribuerent, cum aut eum negligenter, aut militiose fecisse loquerentur, sic ut tum accidit, nam corruptum a rege capere cumen noluisse arguebant, itaque huic maxime putamus mallo fuisse nimium opinionem ingenii atque virtutis, timebatur enim non minus quam delegabatur, ne secunda fortuna magnisque opibus e latus tyrannidem concupisceret. Quibus rebus factum est, ut absenti magistratum abrogarent, et alium in eius locum substituerent. Id ille ut audivit, domum reverti noluit, et se pactien conterit, ibique tria castella communit, ornos Byzantein, Neonticos. Manuque collecta primus Graecae civitatis in Thraciam introit. Gloriosius existamans barbarorum praeda locupletari quam graiorum. Qua ex re creverat, cum fama tum opibus magnamque amicitiam sibi cum quibustam regibus Thraciae pepererat. Neque tamen a caritate patriae potuit recedere, nam cum apud aegos flumen Pilocles, praetor Atheniensium, classem constituisset suum, neque longe abesset Lysander, praetor Lacedaemoniorum, qui in eo erat occupatus, ut bellum quam diutissime duceret, quod ipsis pecunia rege superitabatur, contra Atheniensibus exhaustis praeter arma et navis nihil erat super, Alcibiades ad exercitum venet Atheniensum, ibique praesente vulgo agere quaepit. Si velent, se quac turum Lysandrum demicare, aut pacem petere, Lacedaemonios eo nolle classe confligere, quod per estribus copiis plus quam navibus valerent, sibi autem esse facile seutem, regem Thracium deducere, ut eum terra depelleret, quo facto necessario aut classe conflicturum aut bellum compositurum, id etsi vere dictum Pilocles advertebat, tamen postulata facere noluit, consentiebat se Alcibire recepto nullius momenti apud exercitum futurum,
et siquid secundi evenisset, nullum in ea re suam partem fore, contra ea, siquid adversia cedisset, se unum eius delicti futurum reum. Ab hoc discedens, Alcibiades, quoniam, inquit victoriae patriae repugnas, illud moneo, ne juxto hostem castra habeas nautica, periculum est enim, ne immodestia militum vestrorum occasio detur Lysandro vestrio primendi exercitus. Neque ea res illum fefellit. Nam Lysander cum perspiculatores comperisset vulgum Atheniensium in terram praedatum exisse, navesque Paninanes relictas. Tempus rei gerendae non dimisit, eoque impetu bellum totum delevit. At Alcibiades, victis Atheniensibus non satis tuta eram loca sibi arbitrans. Penitus in Thraciam se supra propontirem abdidit. Sperans sibi facilme suam fortunam oculi posse. Falso, nam Thraces, postquam eum cum magna pecunia venisse sincerunt, insidias fecerunt, eaque quae oportaret, abstulerunt, ipsum capere non potuerunt. Ille cernens nullum locum sibi tutum in Graecia propter potentiam Lacedaemoniorum ad Parnabisum in Asiam transit. Quem quidem adeo sua cepit humanitate, ut eum nemo in amicitia antecederet. Namque Grunium dederat, in pregia castrum, ex quo quinquagena talenta vectigalis capiebat. Qua fortuna Alcibiades non erat contentus, neque Athenas victas Lacedaemonis servire poterat pati. Itaque ad patriam liberandum omni ferebatur cogitatione. Sed videbat id sine rege perse non posse firi, id ioque eum amicum sibi cupiebat adjungi, neque dubitabat facile se consecutorum. Si modo eus conveniendi habuissit potestatem. Nam curum fratrem mei bellum clam parare, Lacedaemonis adiuvantibus sciebat. Id si apparuisset, magnam se initurum gratiam videbat. O cum moliretur, peteretque a Parnabaso, ut ad regem mitteretur, eodam tempore Cretias, ceterique tyranni Atheniensium, certos homines ad Lysander menaciam miserant, qui eum certiorem facedent, nisi Alcibiadem sustulisset, nihiliarum rerum foreratum, quas ipse Athenis constituisset, quare, si suas res gestas manere velet, illum persequeretur. Islaco rebus commotus, statuit accuratius sibi agendum cum Parnabaso, quic ergo renuntiat, quae regi cum Lacedaemoniis essent, nisi Alcibiadem vivum aut mortuum sibi tradidisset. Non tulit hunc satrapes et violare Clementiam quam regis opes minui maluit, itaque misit Susamitrem et Bagaium ad Alcibiadem interficiendum, cum ille esset in Phrygia iterque ad regem compararet. Missi clam vicinitati, in quatum Alcibiades erat, dant negotium ut eum interficiant. Illi cum ferro agredi non aderent, noctu ligna contulerunt circa casam eam, in qua quie scebat, eaque succenderunt, ut incendio conficerent, cum manus superari posse diffidebant. Ille autem ut sonatu flammae est excitatus, et si gladius ei erat subductus, familiaris sui subballare telum eripuit. Namque erat cum eo quidam ex Arcadia hospis, cui numquam discedere voluerat. Hunc sequis eiubet et id, quod in praesentia vestimentorum fuit, arripit. Is in ignem eiectis flammae vim transit. Quem ut barbari incendium effugisse viderunt, telis seminus missis interfecerunt, caputque eius ad Parnabisum retulerunt. At mulier, quae cum eo vivere consuerat,
Molibris sua veste contectum adificien canduum mortuum cremavit. Quod ad vivum interimendum erat comparatum. Sic alcabiades annus circiter quadregenta natus, diem obiit supremum. Hunc infamatum aplerisque tres gravissimi historici summis laudibus extulerunt. Thucydides, qui eiusta maetatis fuit, Theopompus post aliquanto natus, et Timaios, qui quidem duo maledicentissimi nescio quam modo in illo uno laudando consentiunt. Namque quae suprascripsimus de eo predicarunt et hoc amplius, cum Athenis splendidissima civitate natus esset, omnes splendore ac dignitate superasse vitae. Postquam inde expulsus Thebas venerit, adio studiis eorum in servisse, ut nemo eum labore corporisque viribus posset equiparare. Omnes senim boioti magis firmitati corporis, quam in genii acumeni inseruiunt. Eundem apud Lacedaemonios, quorum moribus summa virtus in patientia ponebatur, sic duritiae se didisse, ut parsimonia victus atque cultus omnes Lacedaemonios vinceret. Fuisse apud Tracas, homines vinolentos, rebusque veneris deditos, us quoque in his rebus antecisisse. Venis ad Persas, apud quos summa laus esset forte tervenari luxuriose vivere. Horum sic imitatum consuetudinem, ut illi ipsi eum in his maxime admirarentur. Quibus rebus e fecisse, ut, apud quoscumque esset, princeps poneretur haberetur quae carissimus. Sed satis de hoc, reliquos ordiamur.